Үмүт күн үтүүнү үксеттин, келбит күн кескиле кеңеттин. Үтүү күнүнүн күндү көрөтчүлөр. Атыржак ыя номнуу түмүктенен, балаган ыйын маңнайгы күнө тигинен тиен келле. Осколага баратчы оголор, жаракен себеккелерде букет көрдүсү жыр болуктактар, онтон биһиги бүгүн Татьяна тергенигер келлибит, кини жикти себеккелеринен букет оңорарабит. Уанна ураты үнэйлерин кытары билсиякбит. Күндү көрөтчүлөр битигер санатабыт, биһиги бүгүн прямой эфирге үлэлибит, ол курдук. Экраңы көстөр QR кодунан саңа приложенияга киреңит, терген бериге тутатына себелеген ыйытыларгытын, оны бага санаалыргытын ыйта туруу окутун сеп. Жэрэ, Татьяна үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн, күндү көрөтчүлөр, Аня. Бий булаанын Татьяна Афанасий Хулупковтор бут. Бэбит кыракы цветочный фермалах бут. Саман диэн аттах, үлэлэбит 2-3 жыл болду. Тууну билген туох букет хомуян көрдөрөкпүт. Вот, биһин улатын эрекес жон көрбөтөх, гин хебеккелерин хомуярбыт. Этен үндөрө бүтүн хөбүлүбүт. Ол курдук холобура бул каалы бар. Каалы бул розовый өмдөрө балдар. Маган эңе бар. Бу же холобура бүтөн эрелер. Зелен курдук холобура бул мятаны эң тухандык бүтүн сөп. Тэ вот дикер кайтып баран көрдөрөккө. Ким ден аттак дедиң эти себекке? Калла. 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 Се бу каңыттан жарыктан аганы. Оттон бастан дәвтер холынын көрбөк бит, онтон бадырынгыттан уже флористерингатор уже бирле хабит. Ата крадах биттен бу ие Бочкорева Зарема Романовна намга мия атыр бу цветовод, овощи вот. Кине амбастыгына намга физалис олордон. Клубника, земляниканна нен билди бит. Онтон ачана охор дакыттан атай бу үнәйге сыстыгас болланды. Вот крадах. Так, мантан көрөм бар дахаттан. Холобура бу духтем бар. Твизия, эвитар оксипиталум ген, лилия курдук минер хебекке. Бу манда холобура свадебный букет тырган тухан ачыл. Бу гвоздика, биги бар бедер болуп так бут осуну кыл гвоздиканы билебит. Гвоздика шабо, наа чөй суптак керетта. Манда көсө сакай барды. Бу отто оно бу основной грядка бу гергиндер кендере. Отто төрдөн сортарагы бар. Буста да разы бу ханы хебет күнай. Билген болгонан бастан букет хомьер бутыгар бастыкы солист хебекке бахатчы. Оны кенеттен биле турагаран биле кытытын биле хомьер бут. Билген бу туфтен гергин бар. Романтан ге. Peaches and cream ген, персик и крем ген. Гергин. Ме рекес үчү хебекке. Эми срезочный сорт гергиндер бул кинде атага уун. Оны кытанык болуктак. Вот. Мында глан. Так, основной бравла срезка кине асырды эдди. Беш калтага туран бахыл. Эбет эже олох бири күн килбитин кенитте. Бахылын очогуна бири хебекке тух болур. Улах, напитер ол состояние лах болдаган өрт турар. Онтон кыджык түгүн уогордойт түтүгер уу кутагына айын кайтагай уу кутар бүтүн өттөн водопроводпут соок ойлойтен кергени бити бэти масаланан таары бетер же туктакпыт бассейн бар эде бассейнтен манда нуркулхан тукшылаан катардан Отон кайда төһөк часты кутагады? Отон бу блин бу сайын үчө багайын болду. Бле сөп боло-боло тух андак төһөрди. Бүлеттен ага блет. Тун бу курда да харазы кудан ебин. Холобар билим бу күйөрү улган купаппын. Анта нааса тигданы ме лоры тияр эген. Анта түгүн уогурдун көрүү карайы. Бартаттан туфтен. Фермерской себекки рас болуктак. Улеттен улгандык уогурдун ен бири наа күчкө тутуга тухан баппыт. Бартан натуральный боло хатыбыт. Күл кутабыт, эти курсалар бут токторун сактырын эме бири угогон кутабыт, онда чептон хөбүлөн туганар тугум ке туу оту сыттан. Тут оту сыттан аа тапт. Вот, манда үсү эрекке себекке токтен бар. Роза лилия ден бар. Ва, мандык. Ты, чеке. Бу свадьбалар кайнылачы. Кынчы бодой
Ураты үйнәләр кеҗек олар дәрә бикенге. Бу новинка селекция курдык атырыр. Аны эрекке соғы себекке туга хух, пульцата хух. Урку эблеңге лилиялар белә холыбыра. Пульцата сахархай, онна белә кейни кететтәне 3 көне буга суйылган бустачыта хух. Алар була течинка тәйн сухтар, онна сытайн на күштәх бодах. Мана розовый дырвалар дыр, уже бахан бидар дюди. Вот. Эрекке себекке бу шалфей бар, мучнистый. Лаванда курдук. Мында нага чөйдүк бу доктор тигелер белән хәҗер иддер. Ул да бичик таганы кер. Тигелер. Вай, нәти. Тух. Онда биле смешанные посадки ген туган ага дигәнсә, бу манда тохлар ара ул кен дигәдә. Душистый горошек латирус тен хебекке. Сатан ры күчә та. Онда манда юен көйүр сыстыватын ген бу шафе ме пряны отторга кисер булган бу кене манда каккалыр кенене. Onu kolyeden bazilik, miyatayın olur daha tıvın eti doktorga hebekkiler ge. Çoğunu bile istesinle zeşit okuduk. Bu at, manna bu evs domalar arastır bağlar. Karakalan bu hafı demeye. Ortuttan takka arası görünge var. Herkes evs doma bu fiyaliyet havaya var. Karanlık fiyaliyet havaya. Kışıldı. Бу мята. Бу кыстыр мята. Кыстыр. Мана на перстянка ден осолорда жутым. От бехентен та карас үнәйләк бит. Бу мордовниктен успейдан хаябыда но много легко баран кыскы хунга кыстыга. Бу ваточниктен бары мекен нигер. Бу бар успейдан хебек келеге. Бу бехи бары билер бухта бутты сечелисник. Bu arasyon ömürleri vardır. Arasyon ömürleri vardır. Bu takka üçü badık bədi alaraqdan takkara bədi. Delfiniumları hübülən ömürleri vardır. Onu bu yıl uğa baran qalan bu delfiniumların barı mey hüttülərin bu hamaqdan olur. Orta bu da Sergi olur dərə bəkkində. Aha. Mey uğradı tuaq de. Sergi olur dər bəyə bülü. Onda bu 10-15 cm tuaq borg olur olur. Açanı bu herin bu yıl hana serdə? Sana herə. Onu tühe tuaq ырғаттыр көрістін? Оу, ұныры күлі бұл бәді. Мұнда ұрысты страшын ұңғы бір бұд. Оны бұл 5 сантиметр күрді күмақ атыр мұнда. Оны ол мұнды күмақ тілген барам мұд, мұнды жамы қан барам мұд, оны бұр күтан дөкергенін барақан түйіндері бөстірілі бәді. Бұл ситарий ден от, бұл бәді бұл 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 Bukarat, nur kulhandi. Buk külükke, mende постоянный эксперимент ediyorum hep. Olurak külük hava sirgalarda, onda na polne sonuç olurdu. Onda kararınlar başka bir yere. Buk külüğü hep görüyor bitti. Külüğü hep görüyor. Buradan olur hangi hanga üneyini mende постоянный üyereden görüyorum. Kanla hep lan üneyini. Bu di diskustin üst önü var. Свадебный флористик ага бүлдүр. Свадьбалар, ылачылар бияга. Үстү төт тавайбаны кебеккене келгетти бит буйыл. Вот. Бу туга голубой аңын да бүлдүр. Мана голубой аң кебекке алуга гаяк. Ыйты келбит. Эй, стома тахырча кыстырды. Ох, кыстават. Кыстават. Көрүн келдер ак кохет. Но туг бүлдүр. Үч көрүтө шөй бухта. Кине прохладный хогус, онна. Бли күн көрүхтэй аңнеме. Аны кыгын ондугу условия орор токта. Эй мында не дискус алып та кырдык. Ага якта бакка. Эй бу матрикария деген бар. Мелкая ромашка. Эй бу мелкая иначе. Каратанде. Чубайд. Çoğuna az tahılın bu manlık. Tebekkinden buket onların hayır bulan di. Atak bastıkından ambastan bile petruşko kuroptan hağalan baramın doktor hüble yaptımdır bi. Pomidor. Selekcionlı, kolekcionlı sarta pomidor. Ondan hağalan mı dedi. Tokpar kolekciya var, 200'ten takı sorta pın. Onu hette onu ağı onu штуканы sıvay olurdu. Onu bu bilgin дегустациялан көрдір өргінім. Таварыстырым, тоқтырым, аймақтырым бачаларға кәлендерлер дегустация қайыуды. Сөбіләуі сорттырын оны мұны үнші бұралар. Бұл мұны сөбіләуі тақпына қайылар. Семешкі түші бәді тақар. Үнші бұралар.
بجيبتهم قميم برا من الشعني كلان بمدور سينكريخ بترا سنتنا عراس كرمنا غدي بمدور ايه بمانا روبنا بلسة هنان كيرن كردريو قدا كريات شلال بتجير تيه اريك كرسور تربالر مو بستاشي زيوزني استربيتل برايم دي проект звездные войны где киня то у нас много лут кисиди тогда ванну кулахан гана ула тахтар сер ва ну кулахан где я хоть и гнет дер вот а раз у меня пола сар хай оранжевый бугин обирви кахалура ты корюне птичка не водичка я могла Бу помидордарга нуна хайгыны ханда гынаны. Ота барытын манда товарыстарынан аймақтарынан сен бин бидере бит. Бәрі де келді. Берестері бувалар. Берестері бін ең лұханды формируй да абадағын бойы. Олейтті ла бу. Бәлірі. Размері қырады олар әлбәқ зату. Формируй да дақына размер олақан болар. Зату дуға ақсағаны күркей болар. Анна бұл бұда қалай болмай бар. Қанның многолетниктері үйінер ағаны? Многолетниктердің ғам үші дүк үйінер бейді өтір тұх. Дельфиниум әбілігін. Дельфиниум оныр ұлған болыр, мейттәр ұлғаттар әді. Бұлырын өте ұлға барықтарының нені. Вот, то на мята ден. Ото бұл мятаны тәржік ұстыр дойлы жиакелер өтті дегіктер. Әте семеннен Әбетір жәте бір күстір мәді бар. Етекем Тарасова, Агафия дені мебілді бітмір баға садовод жөте бұда. Мамам дәлбі біздер. Тоқтар ебалар, пацолнықтар, сірезішіне сұрттыры. Бұл қолыбыра полевой пацолнықтан ұратыта ден бұлцада оқ. Қолыбыра бігі бұл полеттан ұлақ бұдына бұлцадын ғар, оны бұл остолбынен кететен сөп. Бұл ұланы маңдық Қанттан тұқты, Хакастан алағанды? Аға, барды. Америка, Англия, Германия, оны Япония странаттан. Бәйтің дойдылардың кәрбеттер. Бұқылар келі хризум бар, оны мекі дүрек қойып, циниялар балар, циниялар үші байлар. Бұға тұраған таққа тұралар ұлы. Тұқа түкені түгеден, бұл күхін түмінің өбілі әбәді. Бастығын бақар Құлым бай размердір балдырын не? Арас көніңдер балдыр. Сүрбе де қосту сұрт бар. Чарас арас бұл сұрттыр құлымыр тенгенен маңдық. Тенгенен аттыдығар олырды оңден. Тоқтағаны маңдық қаябаттап да? Әджібатта? Үйнәйі барыда бейрет көтдүйір. Үн көтдүйір, ас көтдүйір. Ой, бұл мен әжікті де. Бұл краспедиеден үйнәйі сұға цвет болыр. Барбаны епалочки дейлер. Қытанық бай маңдық. Қаттағыны мен маңдық көпіз қытанық болыр. Австралияттан кәрбет үйнәйі. Оны бұға қайрерім өзде бүй өбілән. Бүй сайын бұд еме көйас бай өбілі өбілі. Хакасыда тақыны түхөр болама кәләрі? Хен түркен. Бүй фермердер тұқтақ бұд. Группайын бұғалырдақ бұд. Оны біле бары тәңге дәрбі кәпсетә форум құрдық бұд. Арас қораттан фермердер бар балыр. Бұл Львиный Зев тен. Львиный Зев срезішіні сұрттары ме. Қолыбыра Львиный Зев үш көрінгі бар. Тараз қолмен еқі. Бұл ұлдағына қолыбыра классическа форматадың бұл бар. Бұл натуралы бұл қақай аяғын күрдік. Зев, Льва деген күрдікті. Онтан бұл ұлдағына бұл тұға бар. Махровой көрінгі бар. Бұл мандықыда нағырайлы. Махровой тұға көрінгі. Онтан үйіз көрінгі бұл ұлдағына тұға бар. Не махровой деген үйте тұрар. Үйте розовай? Аға. Аны наға чөй сұттақтар бөлвейіне зев, оны база стойкаға ұғын. Оншықа күн, қыргыттар 14 күн тұрда дептір. Мен бұр оғылан көрбетін бұғы жыр. Махровай бұл бадақ көріме. Үс көріме көрді. Бұл атын болалары бітті? Аға, ұлы қатын тұс-тұста ебекі күндіктір. Бұл бітті. Бұл өт. Сүкіріне яққа. Оты бұл тұқ қаллан көк тұқтары бұл? Бұл наклейкалар. Тұқ тендер. Бұл экологичный тұғы қайызғаны тұғаны атый бұд. Ол еттен біле атырабанын тұғамап бұд. Бұл тұқтар. Біле сақсырға наклейка да барды. Оны күндік принципта. Оны бұл үнәй феромон сұтын тағарар. Оны бұл үнәй бұл үйен көйір кәлем бұра дене келеденен қағар.
بوت وتتو هالير دوانا تهين تو هالير ها ولر تاج جختا شي كلوبنيكا كلوبنيكا نتن كلوبنيكا ولا صدرك بو فريغا غير برتا قهان تلر دوانا ولر دو بوت هتين هو بولا بولا سلاي ولر دو ولبرا دوختين مارا دبوادين سورتو بليمده ناشي Улаханы эккерет спекке улы кулгаттар мен балдар, бу альбиондар мен балдар, санандар эстер мен балдар. Марада бу адам бу французский сорт. Кырбай отонна карары ындыр калбагдонно. Просто ахал бахти. Ындыр калбагстага хасеп, онна дух. Лесной земляника курдук амтаннах. Ындыр бир земляника, онна клубника бу куспутун курдук шу бамтаге. Ага туспаннах. Оглорум мана бастан келдир. Каза олакыны? Үс олақ бұд, барды олаттыр. Чөчөөні оларың ұдай бұд жағат арағай сиыр. Бастан, жүрен кәдір тұқтыры бұл жүргір әткір. Бұл дірегіне бар. Уай, чөй бәйде? Әме барды деге әйі бұл. Тұқтен, дау күз қару деген, дикай морков деген. Дикай морков? Ага, бігі морков бұд аймала. Морков тақты? Бар алыра түтер. Видите, бастансис бу хаңылып тут. Сен көрелеп кит. Сен көрелеп кит. Эми мында бу декоративный бу зонтиктер бар, үйнөрлөр. Морков эми хевеккеленер бит деп кит. Хевеккеленер. Бу кини буланы именно коричневый тохтак. Хевеккелеги бар. Онду тохтагайым бар, онду маганайым бар. Ади. Тут на бу коричневый кеге мен айгынмыр бит. Таналыкка. Şey buket bolan ererdi. Buat. Pat solunuk otan kas körüne bari? Pat solunuk altta bağlağ. Oğlanda kremavaya var. Üsü ol diye. Arağaz, üsü otkuyok bardı. Aha, otkuyok pat solunuk budun. Aha, kodur. Kremavay, tohta ol karanı seridin kalağı var. Onunla o sırdık seridin kalağı var. Мне прокат ген серия. Касмиен хөбләне үнәребин. Әмие. Әр тур батарда боллар холыбыра бу бастыгы хәбәкәдә. Кахтан бит тана бу доктор аралалар ваза. Әр батыр арын ячана. Вот. Арашан әмие бар. Антан күңгә тетүгәр холыбыра катаран Түгәме таңгырагын инде. Анда те сухат цветтер хат быел хатаран көрөм. Оны те булырын хаябдым. Стабилизация ген бар. Немае? Оны те амарандырын колыбыра катачча ката албатаган гына биле глицерин угылыр. Ә бачагына кине сымнагысты катар. Сымнагыс күндүк болар. Ул анда кин бәм токпуны бериктен химик бит. Химикдан үрелеп. Ти, чөнө онтугайна мие кемеле һәр булды. Сыбыф угылыр инде те. Нәче багасана кил бит, нәһән тирегене уратый кере җүһүн нәхсе бәккеләре үйеннәр бит, киһи сәңәрәр, молодец дип. Махтау. Нәче. Ата бәтин эме сөбәләреттән үлләстер, Татьянаның ан көрәчләр ме, ханалар гытын ита турун, ыйтылар гытын ита турун. Ханар ту куга барды бит бу. Бутты барды. Йылып чаны бу бартын хаңаттан куттаран. Киргитен хаңаттан оңорды гөтте. Ту буны бу жикте де ген кыжык барда сирге битте. Туттаганы маны үрдәтиген. Ох. Сиккендер бит бит. Бу ба патах помидордыр. Ханар бле аганы гаспун туда атан бирок пап. Бу сине грушей. Бурмашка да? Бурмашка, матрикария ди. Кыркы бурмашка. Үш көрінгі бар, мәнді мақыровая бар, онында де олық помпон-помпон күрдік, шарик күрдік көрінгі бар. Олым еші бай. Бары білер блоқ тақтыр бұл кем. Мәді ада, мұны көзді. Статица, суға цвет. Вечіне бұл кеттір, ақасы ашылыр. Мәнді көтірі, мәнді көтірі өтегелі хризумен қомен беріп. Мұны бұл тұқ, целозия ден бар. Бұл цинне олық үшірек көріңдері болды. Гербері құрдықтыр. Қасты көріңі бар, дәме? Астыра бар білер болық тақтыр бұл беру сен тәп көріңдер бұл астыралар бұл. Антан бұлаққа. Бұл. Құрысалар бұл. Сұнатланыр. Декоративіне бұл. Тық көріңдері бұл. Бұл үрін маған тек бұл. Бұдан шөйді күмітірі.
بيو بولانا بو سيرين هبلابك كتراتي بو توي بورو هبلابك كني ساخ ساخ كتير بلا بو بيربنوي بو بيو غياخ بعد مانا كنت ديكوراتيفني سيرفيروخ كاتو هنرتك والرا مانا كو سيران شوية بار ونوت كيوغ بار اي بو ميو بو كيكو شوات تترغ زلاك تري بربن هبلو بو بريزادين زلاك ترسونك جن اكي ساتا قمصير ونو تير تلف تشتاو شو باور تير تير تراكاشكي جن اتور تراكاشكي ونو كدكتي بو دي تي قرات ان رانو ستارين مندك اتلوخان تجي بو كنو هبلاوة تي بو باني كوم جن منتن بغا قويب فانتان جن فانتان فانتان جن باني كوم فانتان مندك بكيك كمي مندك ажурная сетка күнді көбір. Тұғында бұл тұқтар баласқа, биозалар балар. Білін корейская флористика модаға керінірір. Ол корейская флористика ақыл ауырамандық мелкай, полевой хевеккелер болалар. Лохан роза ем болмады. Мандық мелкай хевеккелерден жүбәді көмір. Фокусный точка күндік мәне кендер яқын бағандым. Бен өттің әме өтөй дизайнер күрдік. Бардың көрін. Үлебер қолыбыра науқандан жарықтанар кейі қабілі творчестан тейбәді өте. Мұйерттен. Мұнды үйден қобби күрдік. Нағады өте анады. Тәңтің көп помидорды бұтын бұрғылан көрәді. Нағада маладжестар үйнәйі үйрытығар түгі тұттар үйде өте. Үйрытығар үйтеті фитоверім тұғанабын, оны тесмешіні пасадки. Оны помидор батваты خوب برای توقعاتی پیش از جلب کردن که مایست بود، اول رام باستان پمیدور بربر کردن دادیم، متشان پمیدور هتن لختارنن تهجت است خونه خوب برای کمایین است بود. استاتیت سنگ ایده خب گیتی ری. آتا پروستی میانه بستم دانو ترورم، باستان کی نو اوقات رون سب، اون تن بلانه جان هب پولا جی لختارنن من دکتر تخمر کودتون سب. جاتی هر بار ترور. Тұрабыларын, нағаталанынақ сүріқтіғ жекергеттер үйнәйлерін, себеккелерін көрін астынны бұр. Сүріқпіт салайын еді, маладжастар, жаулақ, дұрубай болдыңнар, дебіттір. Бақтау. Қай бұл қандық? Үратты бұлан қайыр едім. Олық научный сотрудник бұн. Ол етті олық невник бұл әғатым, қаз бенді табличке бұғды. Аны бұл бұланы бұл таматтарым барқаттар білет оқ. Беремем дейбес мұл еттен. Бұл мандық тұқтырынан үрі көрім, папладам үрі көрім білет. Бұл балсаты шықылат бұлақ, елі жі амурский тигір болуын сөп. Таманан ұланын бұрғылан ең аразы. Дәрі, барабада шықа. Бұл өпсенің бәйе үйіндерер ұғырудығы ұтай ұратамдан нақ болар, де? Бұл түгіннен онында күннәқ, өтшіннен кене мінігес болар. Мінігес болар. Бұл Люси Джем ген сорт. Үші бай мандық тұқтақ, болос қалардақ, аранжығы сорт. Маға жөйді бұл? Бұл бұл жөйді. Бұл сладкий крем ден, бұл ұнырып оғылырым ағамы өбілер тұқтыра. Бұл ұнырық сладкай тұқ. Арағыста? Үнті тұқ тілдерді. Салат оңырар болақыны, сәтті өң салақы қаяндағыны бар болықтақ тенде. Бұл помидор бұның дағыны әтті өңі таламын жәрілән құттақ бұны өтті бәтемеймін, күнна бәтемеймін олабын бұғылақты. Онтан сағархай, онына күхіл помидордынан халақ қолғам, үш помидорғам, отчоғына амтана ұныр көшек болыр. Бұл арағыз әмей өтөй жүкті қыдыр аға астақ бай біттем? Чейрелері білән ендер өвін. Нағын чүдік помидорынан ұровыны перекустатым бітті. Әмей тұқтыр. Бұл әк чейрі бұл ақ бұл. Барыта онына ұраты амтаннаға қадыр. Тұстыс амтаннаға қадыр. Мен өбілер сорттыр матыттыр. Мен болей мұны сақырда қысылатқай өбілеуін. Кәрген бұла кеслен қалау өбілер. Деп құтық өлеттен ара аттын. Наға шөйбітті. Бүкет сағастырға ортотынан төхе болар әйгенеті дебіттір. Қолыбыраты бұл маннық қалдайын кейді аны. Өсі ұраның күлісі амы өбілер өбекен бар. Ол кенесі ас өбекелер.
رانون كلسي ونا أنيمون جنر بالر إيطاليا تن كبيت دكتور كودني دكتور ولروساس ونرك إريك كستمي جرب حسورة ترى توي أمي بيري بيت تمك تنرتي ينكلم تاتيانا غا مختنا بيت توي بين تيرجين سجتين بو أولين بيها قصر دبكر كردر بكر ونتن تريتاغت سايدة تربن تشري ونتردن ونتن كراتش بيتر مختنا بيت بو بغاسنا على الغدن يتلغدن يبكتغر ونتن ونكالاني هر ولا ورخ جلنان يتي تكستنيك سغلامتنا يتي تكستنيك اغردا ليبيت ونتن كراني كرخ سيهجن كرهلي هجن جن انا جسكا فيرغا كرسي خدوي ديبت اختار